Ah, ndowooza bassebo ni bannyabo mwena mwena abali ku channel ya Dokita Hussein Media nsonga ku nsonga. Ah, ndi mu maka ag'omwami n'omukyala ni famire ekinkasa okuba nga ntuuka ku famire eno mbweine nga abaana bangi bo abaana bo baki bangi kyenyinza okuba nga nkutegeeza olwaliro nija kuba nga mpayawayamuko n'omukaire ono osobola okuba nga tuwayawayamu mpola mpola osobola okuba nga tweyongerayo. Ah, nsanga era okubona ku mama webala emirimu webala okuyiya mm. webala okuuma eyo kale kale mm. embeera mbeera eri wano mm. kati olwo nga bitandiika bitya maama okutuuka mu mbeera eno gye mulimu Embeera eno kabujaise buzibu yanonianga akasente yakola ki mm. bamutomera yameneka omugulu ali awo ku buliri kale nembeera eno yetuli mu saawa dino mm. mm. amaze ebbanga ki amaze ebbanga lya myezi nga etaano myezi etaano nga mulwaire mm. ki ekyamutomera kiki neyamutomera ng'ava awaye yali ng'ava ku luguudo ng'ali kwira eno ati mm. mm. bamutomera bamutomera okuva awo wona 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 mm. abaire mulwaire mulwaire paka na saawa dhino mulwaire mm. olina abaana bamekaye n'abaana gabana bati bali bana musooke musembere ku wano eno mm. kati ono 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 mm. munasooka waide Eh, kati ono nono bano balongo bano balongo mm. bamyezi emeka ye mwaka mulala n'emyezi ena mwaka mulala n'emyezi ena batambula bakaali omwaka omulala n'emyezi ena abaana abasinga baba tebatambula tebatambula bano bakaali mm. mm. olw'embeera mm. Kati okunigirizibwa ki kwene kwene kwoyagaine ngaiwe omukazi wano mumaka ago? Eh, nigirizibwa nti kuba munange yanonyanga ekikumi azira ali ku buliri kale mbeka mwana naja napakasaku nafuna akusulako akamwogo mm. akuwako otubando bwaba yikiza wabawo otyo mm. mm. Oda kulinga mu kamera maama totya mm. Eh, abantu bali kubenda basobola okuba nga bamana kubanga efesad no mm. ekituleeta okwidanga gye muli eno kusobola kuba nga tunoonya kuki mm. ku buyambi abaliyo basobola okuba nga bakola ki mm, basobola okuba nga babona embeera gye mulimu mm. tinife nti oba nife abalina obuyambi mm. wabula ife tutuusa ki obubaka mm. eri abantu ate bano abaana bendibona katugeze ngaono mm, ono ono no wena wange naye ono ono aira kole ma bana balongo baira kole oli muwala mm. ono mulenzi mm. nalinga omukulu mu maka mm. Nalinga omukulu nangemeraku owundi twaja banoonia ekikumi eh, okupakasa eyo mu nsiko nsiko eyo mm. twafuna okulya mulwaire ife twamwerekera awo kati kire nekibeere ekyemisana kyobeera ofumbye nekyo kyendi kufumba nkaye kukiriwula era emmere eyo nga gyoli kufumba mu ntamu eyo esobola okumala abaana eh, balyako buli muntu oyo alyako kalyako yavaawo Kati olwo ekyaigulo? Mpeera kale ekyaigulo banfunayo afu yakawunga mm. Ng'era nga bagaba nti eh. mm. Mu bulumi bw'olimu mm. Kati nga bano abaana bendibona kati amata baba bagafuna batya mu mabeere? Eh, mubaamu ofunayo kota ya kyada ng'obakubira kyada ah. Nabo ono balinga ku kyada bona berenga ku kyada bamwerere nga bawutira mm. wali otusukaali mm. ngoba bana byabufuzi tebatuuka ku ku side eno ah ffe tukaali kubabonako were mulala mm. tubabonangako nga twekubirirako enduulu aye nga tetubonako ngezira abayamba ngezira babufuzi baidako yetuli mm. Mm. Niba n'abantu ku kyalo kuno ezza muntu akoba kuno avaayo nakati kansobola okuwa nga nkuwayo ku ekiro ataano agabana atuwaka atuwa ku kiro ibiri isatu dhityo mwalyako naku nvunaku emmere y'okusaka era nti ogiidye bakusakiraku naku olulyaku nga buwaawo olulyaku nga buwaawo kabiri nga weeyiya mwene Bambi. Mm. Eh, ye muzeeyi ye asobola oku anasobola kwogerera ng'ali awo mm, ayogerera awo ati okay ndowooza kameramani ojja kuba nga oyira muwali mpola mpola tusobole okuba nga tuwayawayamu okwo so embeera etibwa eri mm. Ndi ku kyalo kya Namutumba, omwami ono kansubire nti ayinza obutasobola kusituka kayogerera awo mpola mpola tusobola okuba nga tuwayawayako. Hmm. Ah, ndowooza katandike n'amaina baba amaina n'eroboozi. Amaina nenze twaha amaiso. Twaha amaiso. Hmm. Obulwaire buno bwida butya? Obulwaire buno hmm. bwida tenali njire kuyikiza ki baana akasente Mpegano mukwira nti eh, twasisinkana ki twasisinkana epikipiki omusaadha tiyankubira waire eng'ombe naja okuwulira okukola nti ah, nga ntomeire nekubiriraku enduulu nekubiriraku enduulu nga ngwire wansi mm. ah, pikipiki ah, Abalemererwa okugema kyenamba hmm. Babingaku owepipiki owundi yabingaku aye nga tiki tamugema nga tamugema ah akwolo nakola ki alemererwa embeera hmm. Begano bano abaali wano bakola ki banjoola ebanjoola ah naja ki bangema kawo bantwala ku mukadwaliro aye Namutumba hmm. natuka Namutumba nga obuyambi wene nga butono mm. muka yatya omutwe guno engeri gigwabaliki gigwafamu omusaayi yatya yatya kati anze tida akoleki tida amusobola mm. ah. bangemaka bansonasona ka oba obuyambi waki bantwala ki bantwala embaale mm. okwidandaba eh, embaale ginali ah, paka Kati ekyano awo osiba bwa bandage muki awo awo kuba nenda abantu basobola okuba nga bamana mm, wano mm. wano basiba bandage newuzi juzi bagitola mu butole mm. eh. atola mu butole wuzi newandi wano Mwange nsonyiwa. Okay. Mm. Tebagaana wano wasigala ekiwundu ki kinene kale balekawo ekyo mm. akati ekyo kitola mema kisokoleke kigeme memale ah. Niwo obuzibu kati uh, omaze ebbanga ki myezi etaano miramba myezi etaano etaano Kyoka nga family ogirina erinayo eringirire nenze yakulya ezira ki oli abaida wano oida okuwumulaku yakuwayo olukumi atya batyo batyo anti bakuwako obuse waki wa bando batyo batyo oli aida kati obwida ndabi nga ngebiwundu ebyo obwida ndabi mm. naja mudala banfaako ki obukerena newo N'owundi mm. n'owundi ah, olimuku omunumba omwo wenwako ekirugavu kityo mm. eh. Sikwenda kuwonya ki kigere kyengeri gy'okutambulamu aye eh. Kati amaka gano g'olimu gano amaka wali omusaadha naye wansuulira ebintu omusaadha yankata muna nkombeereraku wano hmm? Yankuumisa okumisa kale yali namwagana weena omunumba mwena omwo akati anze wali gyendi kola ki gyendi kuja kale aye nindiranga ku ki enumba waka wano nja kukola ki wona abandize bemala kola ki kale nzira wona wona nga wombona hmm? yawo nzira maka abaka nafiirwa abantu bange baba yafa mama yafa buli nzira nzira ki Bali babazaala bameka? Ife ndi mulala zenka nti hmm, famire nzira ku waire waire. Hmm. Hmm. Ah, bana enaku eri mu nsi kyenenda okubanga kyenenda okutegeeza nti omwami ono tetumupanze bupange olw'ebigambo byali kwogera biriva ku ntobo yaki ya mutima gwe ndagene naabona nga famire yetagira irala kyebeeta obuyambi nsitwike okuva eidinda okusinziira ku bifaananyi bye bansindikiire okusinziira mu numba ebirimu naabona irala nga yetaaga ki obuyambi okusinga irala saano ki ekikukaluubiriza eno mu maka muno ekinkaluubiriza eno kulya kulya newendi kale omwana ayinza okwira akati amu nakola ki Soma ebibyo kale nawona nga nzira obuyambi wonawona sinzira ngeri nga nga wendi nti mm. mm. obuyambi wonawona kadi nampi nambi nga munumba naba nkomye. Nga nzira buyambi wonawona be. Bambi. Okulya kwene ah. Okulya. Abasawo bankoba ati kulya buli daika aye nga natoolawo. Abasawo bali bakobye nti buli daikika nga nkola ki? Olya. Nga ndya n'okunwa okwo kale nga bampitiriza inho amasanhalaze mu mubiri. Mm. Kale ekigere kino bizitowa inho. Mm. Hmm? Kyenda buli kaseera kuba nga kola ki? Onwa akakanda kaino gava akaitire kya amasanhalaze okukola ki? Mm. Okukendeera. Mm. Nga ekigere kyene ah kunkyo kwene munange tubateremu mabaale. Uh, twandibalaze ku kigere kino aye okusinziira nti wano eno ate engeri gyali akoseibwa olwa famire gyalina tasobola kukola ki tasobola kulaga aye ate ekigere wano eno wano eno okukabina wano eno baatawo bandage mu kutaawo bandage kyategeeza ekiwundu kiriwo kiki kyamaani kyene kyene aye ndowooza tujja kumukyusaaku mpola mpola hmm. mbalageku ku ebiwundu ebyo ku bimu waliyo ebindi byetwajja kuba nga tubalaga okusinzira nti yamenekera muno bwamenekera muno era alina kyebeeta di bandage oba plaster ndowooza diba plaster plaster badimukola ki cameraman ti nawo watyo diba plaster eh bamutaamu di plaster dasiba dasiba kati esawa dino omukyala na woba nga oli mu mbeera embi embi era nakubaako ino nakola omulimu ogwo nagona hmm. Eh. Hmm. Aye okulya kulya ah, ah. Ono nga embeera yena ngemyeku hmm. Banabyabufuzi eno tebatuukayoku nabafuzi batu tibatuuka owulira wulira tebaliyo wali eno omutumba unasinzira iwe ng'ozira support hmm. esobola okujja okwemererawo kale Amaina ni wani? Twaha Maiso. Ate omukyala nani? Nairuba Eseza. Nairuba Eseza. Mm.